दिन भर, Весь день. हर दूसरे दिन, В любой другой день. हर 2 सप्ताह, Каждые 2 недели. असाधारण, Исключительный. खासकर, Исключительно. जमाने से, На века. आखिरी पल के लिए, Часами подряд. 2 सप्ताह के लिए, На 2 недели. अक्सर, Частый. रुक रुक कर, Прерывистый. थोड़ा थोड़ा करके, Понемногу. कभी कभी, Изредка. अक्सर, Часто. चालू और बंद, Включить и выключить. अक्सर, Довольно часто. अक्सर, Очень часто. आवर्ती, Повторяющийся. पुनरावर्ती, Повторяющийся. नियमित, Обычный. नियमित रूप से, Регуляр.